Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi an-nur al-mudhib lin-nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dari apa yang dikatakan oleh Wahab bin Munabbih atau Wahab bin Manbah sampai pembicaraan kita kepada wa man taraka rahata fid dunya shara yaumal qiyamati masruran. Barang siapa yang meninggalkan kesenangan pada dunia, maka jadilah dia pada hari kiamat gembira, senang, bahagia. Di orang yang meninggalkan kesenangan-kesenangan di dalam dunia ini, maka di negeri akhirat dia akan menjadi orang yang senang dan bahagia. Nah, maka sadarlah kita bahwa hidup di dunia ini bukan untuk bersenang-senang, tapi hidup kita yang sebujurannya, yang senang itu nanti di negeri akhirat. Sesuai yang dikatakan ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah tempat bercocok tanam untuk negeri akhirat. Nah, kayak bahuma lapah ya dahulu tuh manaradak, ya lah. Imbah manaradak memisah, imbah memisah kaina pulang tuh melacak, imbah melacak membalur, imbah membalur hanyar batanam. Nah, imbah nintu kaina hanyar mangatam. Di dunia ini kita nang kayak bahuma nintu. Jadi manaradak, melacak, membalur, imbah tu batanam, naba panennya karena hajan di negeri akhirat. Naba lapah-lapah dahulu kita di dunia ini. Jangan bersantai-santai dan bersenang-senang. Jangan kita menganggap dunia inilah tempat kesenangan nang sebujurannya, lalu hendak mencari kesenangan dunia itu melupakan akhirat. Banyak orang nang kayak tertipu nang kayak ini menganggap dunia nih pang nang nyaman sudah. Kada tahu aja pada akhirat tuh lebih nyaman daripada dunia ini. Dunia ini kita saraba lapah dahulu, saraba bangalih dahulu. Mun hendak nyaman tuh kayaknya di negeri akhirat tuh nyaman luar biasa nih tuh. Kada ada lapahnya lagi. Amun masuk surga tuh. Di dunia ini seraba lapah. Hendak makan gan lapah dulu kita. Ya. Bah mun dari makan itu tuh mun kita runut tuh lapah dahulu hanyar kawa kita menyuap makanan nang di hadapan piring tuh. Nasi nang hendak kita makan tuh mun kita runut lapah dahulu tuh. Iya tadi mulai batanam, mulai napa manaradak segala macam hanyar jadi banih, imbah jadi banih pulang tuh di pabrik pulang tuh. Imbah di pabrik ditampi pulang, imbah ditampi pulang tuh dibasuh pulang, imbah dibasuh hanyar kabuat dalam panci atau dalam mixernya tuh. Hanyar jadi nasi, lawas dahulu prosesnya.
Mun di dalam surga kada ada proses lagi. Nang apa nang dikehendaki langsung ada. Bahkan hanya tagaritik dalam hati sudah tersedia. Itu kayaknya di negeri akhirat. Amun di dunia ini kita hendak nasi kuning, duitnya ada. Mun kita kada berjalan turun, bisa kada dapat nasi kuning. Duitnya ada pulang tuh turun, tapi tak lambat pas habis nasi kuningnya, kada dapat nasi kuning juga pulang. Ya kan? Duitnya sudah ada, hendak menukar tapi waktunya terlambat, kurang habis penjualan, kalau dapat nasi kuning juga. Prosesnya lawas dahulu kita ini, lapah dahulu tah. Jadi semuanyaan nang apa nang kita makan, nang kita pakai, nang kita lihat ini semuanyaan melalui proses nang lawas lan lapah dahulu tah. Mun di akhirat itu kayaknya tinggal nang apa nang dikehendaki. Hendak buah tah, ya kan? Di akhirat tuh hendak buahnya tinggi, kada salang mencari tangga. Kulupang di surga tuh konyok-konyok mana tangga ini, mana malaikat mandak, kada ada. Ya kan? Napa? Pohonnya seorang nang baranda. Pohonnya seorang nang menjulur kalawan inya, tinggal memutik aja lagi. Coba kan di dunia kada ada nang kayak ini. Ya kan? Di dunia tuh hendak mencari asam tinggi, paksaan cari tangga pulang ada tuh kawa benaik, asamnya bakar enggak. Nah ya kah ngalih dahulu kita nenek hanya mencari seigi asam aja tuh ngalih. Mun sudah di akhirat tuh nyaman. Nah di dunia nih bang ngalih dahulu kita beramal ibadah, balapah dahulu nang kayak ini nah. Biar mata mengantuk dahulu, biar pinggang panat dahulu, ayu aja kada apa-apa. Tapi kada di akhirat nyaman. Kita kada hakun balapah nih tuh pang, kada hakun bangalih tuh pang di dunia nih untuk beramal ibadah. Namun kada hakun nang kayak itu dina akhirat kena nang tangalih. Hakun ngalih di dunia ini karena apa? Karena di dunia ini dasar ngalih juga sudah. Biar bangalih juga. Daripada di akhirat ya kah ngalih di akhirat. Nah maka sengsara selama-lamanya di negeri akhirat itu. Naudzubillah kita. Nah, jadi ada kesempatan di dunia hidup ini diberikan oleh Allah kesehatan, diberi oleh Allah waktu luang. Nah kita gunakan sebaik-baiknya waktu luang nih. Ya kah? Ini waktu kada begawian gue nih. Mana nang dikatam-katam ada juga lagi. Ya udah. Nah pegawian kada ada daripada baungot di warung. Baik kita duduk iktikaf nang kayak ini. Walaupun guringnya pian tuh lagi dapat pahala tuh asal niat iktikaf tadi tah. Walaupun guring apalagi mun kada guring amal ibadah maginya ya kah berzikir tadi tuh. Walaupun pian kada umpat berzikir tah, unggut-unggut aja sama unggutnya tah. Saikung unggut berzikir, saikung unggut apa? Mengantuk. Nah dapat pahala juga. Tapi lain bang pahalanya lawan nang berzikir lawan mengantuk tadi tah. Nah tapi waktu nang kosong nang ini kita gunakan daripada kita duduk baungut nang kada bapaedah, lebih baik waktu itu kita gunakan untuk beribadah. Tampulu waktu kita luang nih nah, tampulu mengatam kada lagi, ya kan? Begawian kada ada gawian apa-apa nang digawi. Nah baik bawa beribadah aja. Apalagi waktu kita nih kada karasaan nih nah berapa hari sudah 20 Dzulhijjah nih 20 udah nih. 10 hari aja lagi habis kita 1445. 10 hari aja lagi habis 1445, masuk pulang kena 1446. Ada kerasaan setahun. Mungkin kita kada menggunakan waktu ini untuk beribadah, untuk beramal kebaikan, nah rugi kainanya di negeri akhirat. Sering juga ulun bicarakan sudah seperti mana yang dikatakan oleh ulama, al waktu zahab fa idza lam tahrusha zahab. Waktu itu laksana emas. Apabila kada bisa menjaga emas, maka emas itu hilang. Waktu itu nang kayak emas, bila kada bisa kita menjaga, lalu waktu itu hilang sia-sia. Jadi orang menjaga emas tuh kayak apa apiknya tuh. Emas itu diandak dalam kotak, itu kah?
kotak perhiasan lah. Diandak dalam kotak perhiasan itu, kotaknya tuh dikunci. Imbah tuh kotak nintu pulang tuh diandak di dalam lamari. Napa pulang lamarinya dikunci. Dua sudah kunci. Lamari itu ada dalam kamar. Kamarnya pun dikunci. Imbah tuh pulang kamar tuh ada di dalam rumah. Rumahnya pun dikunci. Rumah tuh pulang, ya kan? Isi pagar. Nah pagarnya dikunci. Saking apiknya tuh menjaga perhiasan tadi, sakira jangan hilang. Itu pun masih ada peluang bisa hilang. Saking apiknya sudah tuh. Pagar kunci, rumah bak kunci, lawang apa lagi tadi, kamar bak kunci, lamari bak kunci, imbah tuh kotak perhiasannya bak kunci pulang. Itu pun tuh masih ada peluang bisa hilang. Sudah apik nang kayak itu tuh menjaganya tuh. Mana kayak ini orang menjaga emas, apalagi waktu kita nang hidup di dunia ini. Nah. Waktu kita nang sedetik demi sedetik nang jadi semenit, nang semenit tambah semenit jadi 1 jam, 1 jam tambah 1 jam jadi sehari, sehari tambah sehari jadi seminggu, seminggu tambah seminggu jadi sebulan, sebulan tambah sebulan jadi setahun. Nah ini nih mun kada pisit kita menjaga, mun kada bujur-bujur kita memperhatikan, iya tuh waktu tuh hilang, terbuang sia-sia. Jadi apik ya waktu kita itu nang sisa nih barang lagi dahulu sudah banyak tabuang. Nah nang sisa nih ay dipelihara dan dijaga. Nang sisa nih tahu kita berapakah sisanya? Ya kan? Masing-masing ya gitu jatah sudah ada. Ada nang setahun misalnya tuh sisanya, ada nang sebulan misalnya jatahnya, ada nang 10 tahun. Nah tuh nang sisa tuh ay dijaga bujur-bujur lagi. Munang dahulu tuh kan aku dibubulikakan lagi. Kada kawa diulang-ulang lagi. Walaupun harinya bisa tak ulang, bulannya bisa tak ulang, tahunnya bisa tak ulang, tapi waktu itu kada bisa tak ulang lagi. Berjalan terus kada ada mundur-munduran. Nah maka kita harus perhatian, jangan sampai waktu itu kita buang sia-sia. Apalagi kita di akhir zaman ini. Waktu tuh rasa kada karasaan, imbah tuh pulang nang menghaur-haur sekira kita membuang-buang waktu tuh banyak. Itu kah? Amun orang bahari rasa sehari tuh rasa lawas, nang mahaur-haur tuh pulang kada banyak. Mun kita wayah ini nang mahaur-haur tuh waktu kita nang banyak tabuang banyak banar. Amun di hadapan TV sejam tuh kada kerasaan kada. Oh. Paling 3 kali 4 kali iklan sejam tuh. Kan kada kerasaan. Mun urang bahari kada ada TV-nya. Kada ada nang benarannya, kada ada nang mahaur-haurnya. Mun kita wayah ini ada TV juga tuh. TV-nya kada bawarna. Jadi acaranya kada tapi rame. Channelnya pulang sabubutingannya TVRI aja bahari ini nang ada ya takut nang tuha-tuha TVRI aja TV-nya kan kadang menonton di mana di balai desa aja pulang tuh sebuting ada. Wayah ini sugih miskin ada besi TV itihi aja masuknya ke rumah nang kayak apa kepotongan rumahnya, jangankan rumah wah ini puskamlingnya be-TV. Ya, pos kamling itu siapa nama Diami? Ada TV-nya di situ. Hah? Saking banyaknya TV itu, bahkan sugi-sugi itu dalam rumah itu bukan hanya sebuting aja TV, bahkan setiap kamar ada TV. Tuh TV pulang tuh. Belum lagi handphone pulang. Mau kita bandingkan orang bahari kan ada handphone bahari ini tak? Ya kah? Telepon kan orang sugi-sugi aja namanya isi telepon ini tak? Apalagi kita di desa-desa kayak ini kan ada telepon nalo, apalagi handphone begini ya.
Handphone juga pulang ada tuh, paling kau mah SMS lawan menelpon itu aja. Mun wayah ini saraba macam di handphone itu ada sudah. Ayo bayangkan, orang hendak berbuat taat kawa di handphone itu, berbuat maksiat pun kawa, kada usah lagi turun ke tanah, di handphone aja. Jangankan tuh, kenapa naranya berbuat sia-sia, berbuat maksiat aja tuh kawa di dalam handphone itu. Apalagi nang marak wayah ini tuh, kenapa tuh dijadikan alat untuk judi online, ya lah. Banyak polone korbannya tuh banyak pola, bahkan sampai di DPR tuh dibahas nang korban judi online nih hendak diberinya bansos pulang tuh. Hah? Oh, update yuk berita pian nenek. Tahu ya kalau beritanya tuh, tuh napa narannya banyak pula tuh sesuatu nang kada baik tuh. Jadi tinggal kitanya aja lagi, mun bisa menggunakan jadi baik, mun kada bisa menggunakan jadi kada baik. Jadi orang kada usah istilah lagi turun ke tanah tuh untuk napa? Untuk maksiat di dalam rumah, di dalam kamar aja tuh kawa maksiat itu. Tapi juga untuk buat taat kawa juga, ya di rumah misalnya tuh kalau ada papagawian apa-apa, nah buka YouTube, ya kan, tonton ceramah-ceramah, atau buka YouTube-nya channelnya nutrisi hati, wah santapan jiwa, nah ya kan, buka situ ada aja majelis tuh, mungkin kada ke majelis misalnya Selasa tuh, cari aja di situ ada aja majelis nang kayak ulun rakam nih nah ulun upload pulang ada ke YouTube tuh. Jadi cari channelnya nutrisi hati santapan jiwa. Nah, jangan lupa like, apalagi itu komen and subscribe. Nah ya kayak itu kah, bah ya juga. Tapi kita untuk mengajak kebaikan juga tah, ya kalau tah. Nah, jadi untuk kebaikan juga. Nah jadi kita bisa menggunakan tah. Nah jadi ini kesempatan kita, diberikan kesehatan, diberikan lapang oleh Allah, diberikan umur oleh Allah, bisa-bisa kita menggunakannya. Apalagi umur waktu yang Allah berikan di akhir zaman ini kada terasa. Sehari-sehari itu ya Allah bilang kada terasa. Iya tadi sesuai dengan apa yang dikatakan oleh baginda Nabi, dalam setahun itu di akhir zaman tuh nang kayak sebulan, sebulan tuh nang kayak seminggu, seminggu tuh nang kayak sehari, sehari tuh nang kayak sekejap di mata. Nah dasar kita kawa merasakan sudah. Sehari-sehari itu kada kerasaan, nah aja seminggu pulang, nah seminggu pulang, ya kan? Apalagi nang beisi kreditan tuh sabulan tuh kada kerasaan. Oh, nang beisi kreditan tuh sabulan tuh kada kerasaan. Nah ya bayar pulang kan, ya kan? Kayaknya kada karo bayar pulang, iya tuh kada kerasaan. Kita sebulan setahun tuh bilang kada kerasaan lagi. Nah jadi mun kada kita perhatian, mun kada kita bujur-bujur menggunakan waktu ini untuk beribadah biar balapah dahulu. Ujar ulama apa tuh, sumpid dunya waj'al fitratakal akhirah. Ujar ulama, berpuasalah di dunia ini, jadikan akhiratmu itu tempat berbuka. Di dunia ini laksana kita puasa. Nah napa puasa tuh balapar dahulu, biar itu nyaman tuh, tapi waktu siang kada dimakan dahulu. Kabila memakannya pas waktu berbuka. Nah kayak itu juga kita di dunia ini, nang halal kah, nang haram apalagi, ya kah? Batahan dahulu kita daripada nang haram nih, jangan diambil dahulu, jangan dimakan dahulu. Bukan hanya nang haram, bahkan nang halal pun tuh mun kawa baarit dahulu kita. Kabila kayaknya kita nang nyamannya, nah bila sudah di negeri akhirat atau masuk ke alam kubur, nah tuh nyaman nam sudah ninta. Di dunia ini biar balapah dulu, apabila istirahatnya di alam kubur. Tuh lawas istirahat di alam kubur ninta. Ya kan menunggu akhirat, menunggu kiamat itu tuh berapa tahun antaranya kayaknya. Nah tuh lawas di situ. Jadi mun hendak beristirahat waktu di alam kubur tuh aja. Di dunia nih jangan bersantai-santai.
Sehingga wa man taraka rahata fid dunya sara yaumal qiyamati masruran. Wa man tarakal harama fid dunya sara yaumal qiyamati fi jiwaril anbiya'i. Barang siapa yang meninggalkan yang haram di dunia, maka jadilah pada hari kiamat bertetangga dengan para nabi-nabi. Jadi orang nang meninggalkan nang haram nih kaina di surga tuh bertetangga lawan buhan para nabi-nabi. Untung kada nih. Bertetangga lawan wali aja kita untung di dunia ini. Nah di akhirat kayaknya tuh bertetangganya lawan buhan para nabi-nabi. Napa amalannya di dunia? Jangan mengambil nang haram, jangan memakan nang haram, jangan memakai nang haram, maka nanti di akhirat akan beparak lawan para nabi-nabi. Apalagi nang dimakan itu, jangan sampai itu nang kita makan tuh sesuatu nang haram. Kalau dipakai itu masih kurang lebih, walaupun itu haram juga, tapi masih mending. Orang bahasa Indonesia itu masih mending kalau nang dipakai. Tapi mun nang dimakan, nah itu akibatnya luar biasa. Kenapa? Itu jadi darah daging. Amun dipakai misalnya tuh bisa hancur, bisa hilang. Tapi amun dimasukkan dalam parut nang haram nih, batungguan di situnya, di dalam darah daging tuh sesuatu nang haram. Mun sudah mengalir darah dari nang haram nih tuh, iya tuh ibadah tuh kada tapi hendak lagi. Amal kebaikan tuh kulir malas. Kenapa? Karena darahnya teraliri dari benda ataupun makanan nang haram. Maka kita harus beapik nang apa nang kita makan nih. Terkhusus bagi laki-laki tuh untuk berusaha pacang anak bini. Nah pasti akan nang halal. Ya bisa juga karena gara-gara nang haram nih lalu bini wani lawan nang laki. Gara-gara nang dimakani nang haram anak wani lawan nang kuitan. Itu boleh jadi nang dimakanin itu sesuatu nang haram. Anak wani menjawabi, bini wani menjawabi. Jangan salahkan anak bini dahulu, koreksi dahulu seorang dah. Usahanya nang halal kan nang haram kah? Nah, jadi kita baapik sesuatu nang haram itu tuh jangan sampai masuk ke dalam rongga ataupun ke dalam tubuh kita. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh daripada yang haram, maka neraka lebih utama dengannya. Bajualan, hati-hati jangan sampai takanan nang haram. Baapik teh jangan sampai membunguli atau jangan sampai mendustai. Walaupun tuh dagangannya tuh halal, tapi secara maknawinya, secara maknanya itu haram jadinya. Dimakan berarti itu memakan nang haram secara maknawi. Nah baapik kayak nang bubuhan bajualan tuh mau kada baakat tuh, baakat bujur-bujur tuh. Jual tukar, sakira apa sesuai syariat jual belinya nih tuh. Nang badagang jangan sampai manipu tuh, bepadah badusta. Ya kah kadang mantok mudanya padahal sudah dapat untung tuh, masih bepadah kada mantok mudanya. Nah tuh badusta kalau tuh. Ya kah? Nah jadi jangan sampai kita memasukkan sesuatu nang haram. Jadi baapik bujur kita tuh di akhir zaman ini pulang ujar Rasulullah mengatakan la yubalil mar'u, bahwa seseorang itu tidak lagi mempedulikan aminal halal aminal haram, apakah ia mengambil daripada sesuatu nang halal ataupun sesuatu nang haram. Tuh kada ada peduli lagi, nang penting inya dapat harta, nang penting inya dapat duit,
tahulah duit itu halal kah haram kah, kada tahu lagi. Itu kayaknya di akhir zaman, ujar Rasulullah. Nah, apakah sampai waktunya atau belum? Kita kawaja tuh merasa-rasa akan pulang kita. Banyak saudara kada peduli lagi halal haram itu, yang penting dapat duit. Ya kan? Buktinya tuh nang haram judi itu digawi aja masih tahu aja bahwa judi itu haram, nah masih jadi gawi, berarti kan sudah kada peduli lagi apakah dari nang halal atau dari nang haram. Nah, jadi kita baapik kayak nang sesuatu nang kita ambil itu tuh, apakah itu dari nang halal atau dari nang haram. Nah, jangan sampai kita mengambil nang haram. Maka barang siapa yang meninggalkan sesuatu yang haram di dunia, maka nanti di negeri akhirat inya akan bertetangga dengan para nabi-nabi. Wa man tarakan nadhra fil harami fid dunya afrahallahu ainahu yaumal qiyamati fil jannati. Selanjutnya, barang siapa yang meninggalkan memandang pada yang haram di dunia, maka Allah menggembirakan matanya di hari kiamat di dalam surga. Mata ini dijaga juga tuh, jangan sampai kita melihat sesuatu nang haram. Mun orang bahari pulang teh melihat sesuatu nang haram itu, baastilah dulu turun ke tanah. Mun kita wayah ini pulang, walaupun di dalam rumah kayak tadi teh, kawa juga melihat sesuatu nang haram nenek. Nah, jadi baapik kayak pulang kita mata ini, nah jaga mata dengan sebaik-baiknya, jangan sampai kita melihat sesuatu nang haram. Mun orang bahari ya cerita, mun kada turun ke tanah dahulu, nah melihat dahulu orang sesuatu apa, melihat ke tanah, keluar rumah dulu tuh hanyar dapat melihat tuh nang haram nenek. Mul kita wayah ini pulang di dalam rumah aja ada aja tuh orang bermaksiat. Orang Jakarta masuk ke rumah kita, orang luar negeri masuk ke rumah kita, orang mana aja masuk ke rumah kita wayah ini. Walaupun pintu betutup teh, ya kan? Setel TV, nah nang bejugit-jugit nang itu. Orang mana? Orang Jakarta, berarti orang Jakarta masuk ke rumah kita. Maka nang masuk ke rumah kita ini orangnya kada bapakaian nang tak tutup pulang. Nah, ayo wah ini kita undang orang tuh kadang ngalih lagi. Tah kada bepali kabi, walaupun pintunya betutup tuh, iya kau aja memasukkan orang. Nah, jaga mata kita daripada sesuatu nang haram. Jangan kita melihat hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang meninggalkan memandang yang haram ini, nanti di negeri akhirat Allah menggembirakan matanya di dalam surga. Wa man tarakal ghina fid dunya wa ikhtaral faqra ba'athahu Allahu yaumal qiyamati ma'al waliyina wan nabiyyina. Barang siapa yang meninggalkan kekayaan pada dunia dan memilih kefakiran, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mengutusnya, Allah membangkitkannya pada hari kiamat beserta para wali-wali dan para nabi-nabi. Memilih hidup sederhana daripada hidup kaya, ini pilihan. Mun kada ada pilihan tuh, ya terima nasib aja lagi. Ini orang ini kawa aja jadi sugih tuh, tapi nya memilih hidup sederhana. Nah, maka orang yang seperti ini nantinya mendapatkan diutus oleh Allah beserta atau dibangkitkan oleh Allah beserta para wali dan para nabi-nabi. Dibangkit kena di hari kiamat, dihalau di hari kiamat dalam kelompok para nabi dan para wali. Ya untung kada nenek, untung pulang. Napa amalannya di dunia ini jangan bersugih-sugih. Di dunia ini jangan bersugih-sugih, dan pilihannya kau aja sugihnya, tapi nya memilih sederhana aja, memilih kefakiran aja, ya kan?
maka fakir itu di bawah miskin dah. Jadi katakan waman tarakal ghina fid dunya wakhtaral faqra, memilih kefakiran. Fakir itu di bawah daripada miskin, ya kan? Nah, ia memilih hidup sederhana nang kayak ini, maka di negeri akhirat kayaknya bersama kelompok para nabi-nabi dan para wali-wali. Sesuai itu lawan doa Rasulullah. Nah, betul? Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, dan golongkanlah aku dalam golongan orang-orang miskin. Sesuai kan? Jadi karena dibangkitkan karena dalam golongan para nabi dan para wali. Wa man taraka wa man qama bihawaijin nasi fid dunya qadallahu ta'ala hawaijahu fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang melaksanakan, menunaikan hajat-hajat manusia pada dunia, maka Allah nanti menunaikan hajat-hajatnya pada dunia dan pada akhirat. Itu aja kan, kayaknya kita sambung ulang bahasa sudah setengah jam lebih juga sudah. Nah itu aja dulu, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allah minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.